Mae Lenny wedi bod yn gaeaf rili ofnadw i lot o bobl gyda magu lloi a un o'r problemau mwyaf fi'n clywed yn byti ar ffarm yw pneumonia. Ond mae lot o pethau ni'n gallu gwneud fel ffermwyr i osgoi cael pneumonia. So os edrychwn ni ar beth sydd gyda ni fan hyn heddi, mae'r lloi fancach yn dechrau off mewn pennau sengl. So rheswm am hwn yw i cael neud siŵr bod nhw'n lloi gryf cyn bod nhw'n dod mewn i'r grŵp cyn tynnu'r llath bant. So os edrychwn ni fan hyn yn yr pens sengl yma, mae gyda ni 2 fwced. Dyle llo cael dŵr trwy'r amser, sim ots beth yw oedran e, sim ots beth yw'r tywydd. Yn anffodus, ar lot o ffermydd fi'n gweld, maen nhw'n defnyddio'r bwced dŵr yma i cael bwydo llath. Dyw llo ddim wedi cael ei creu i yfed llath a'i ben e lawr yn bwced. A mae yn bwysig bod llo yn yfed llath o death, achos hwnna sydd yn stimulato'r esophageal groove i contracto ac i yrru'r llath mewn i'r stomach iawn, sef yr abomasum. Os mae'r llath yn mynd mewn i'r rumen dych chi'n mynd i gael problemau a chi'n dueddol o cael ruminal bloat neu chi'n cael yr scour horrible yna. So mae'n rhoi real niwed i'r llo.